Hæ, hæ, ég heiti Jói P. Við erum stödd á setti í Mýrinni, í Garðabænum, að vinna í auglýsingu fyrir Arion banka á HSÍ. Og gjörðu svo vel. Þormóður Eriksson, félagi minn og sem gerir alla tónlistana fyrir okkur var með hennan takt sem ég félagi í bátn og skrifaði hennan texta með hann og við gerum þetta saman, félaginir. Mér finnst mjög þægilegt að vinna með Jóa sérstaklega því að hann er líka producer. Hann er að gera mjög mikið af hennar beats og gerir alveg heilt af lög oft sjálfur. Hraðskreiður, það er samt aðan út henni sköllóttur, hún brýtur sér loftið. Það er því að hann er á fullu í tónlist og saman tíma þá er hann í handbolta og í skóla. Ef einhver er á semja lag um hvatningu og dref og þá er það hann sko. Það er náttúrulega bara ólst upp við handboltan. Ég spilaði með pabba hans. Þá var Jói mitt bara grenjandi smábarn. Ég aftursæti í bílnum hjá pabba sínum og hérna, mér finnst alveg magnað hvað hefur orðið úr sem drenga því að það var alveg óheyrileg læti í honum. Þegar ég hitt hann og sá hann fyrst. Ertu ennþá greinir þau smábann? Nei. Þú hefur aldrei með það leikja hann? Jú, nú ég aldrei klara leik. En ég er nokkuð sem mælt. Það er það mikið drif í þessum dreng að ef hann vill komast langt í tónlist eða handbolta, hann getur bæðið, sko.